Namo Buddhaya, ecche hobatte jemme jibono moddhe akko batte sele nijor hi hi gorana dorkar. Bhogoban Buddho iyen ta bhikkhu songho moddhe hoi di. Jara jibono moddhe ba upasok ok, ba upasika ok, ba bhikkhu ok, bhikkhuni ok, ba sramon ok, ba samoni ok, ba luri ok, ba bhante ok. Ei moddhe ba dayok dayika odok. Tara hidikke gurinei olode nijo bobissot jibonanore ujjol guribak. Nijor bobissot jibonan tara hidikke gurinei dol sitto ar uttom mongol tuli hingiri guribak tara. Se sombonde Bhogoban Buddho hotte, jara ega mone ega bhoktiye je lokkobo dharon goron, ortat lokkobo moddhe tara hono bijolito non, tara sob somoi olode nijo lokkoboyoi tara duri tan, ar nijo lokkoboreyoi tara sobolota mone goron. Jara sob somoi sot chitto loi ba sot pottannoi olode tara jokkon song nijo monanore isthir gurinei jara ei poddottibo lobak, ortat tara mongol obo. Jara nijore hingsa, krodh, lub, moho, trishna-anore tyag gurinei je somoyot tara uttom mongol karjo babe tara nijo daitto sompadonani olode punno guribak, sei sombonde olode jarar olode esene sini juni uttom mongol gurinei parile, tahole nijo lokkobot jate hono somossa no oi. Jemon ei bhikkhugun, jemon bhikkhu agon, Buddho bhikkhu agon, tara dhyan ba bhabona gotte goi sele, ortat tara nijo lokkobo isthir gurinei tarattun bhabona gora pore, mon bijolito no gurinei, lub moho trishna tyag gurinei. Te jemon dayok dayika ba gabucche gaburi moddhe, buro buri moddhe, por bappe bap sedokke gurinei tara juni tara sagori ba iyette jiguno ekkanotte janne tara nijo lokkobore isthir gurinei sob somoi olode monano saj jagenei jage olode sob somoi olode dol sinde bhabona loi ta pore. Te senotte